Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, пӱӱнгі «Чирім ӱні» программаны піс чарытчабыс хакас тілі пістің школаларда хайди ӱгреділчеткеніне. Аны хоостыра піс пӱӱн студиязар хығырдыбыс Ольга Васильевна Доможакованы. Пістің наа ӱгредіг министрі килгеннең, ӱгредіг министерствозында наа пӧлік тӧстел парған, национальный ӱгредіг пӧлии. Аның устағҷызына турғызылған пӱӱнгі пістің аалҷыбыс Ольга Васильевна Доможакова. Аны пу сурығ хоостыра, хакас тілін ӱгредері хоостыра ӧнетін студияа хығырдыбыс. Изеннер пістің студияда. Изеннер, прайзыңа алғыс. Ольга Васильевна, иң пастап пу пӧліктің пӧгініңер чоохтап пиріңер, хайдағ пӧгіннең ӧнетін алынча сірерді сығардылар? Хакас Республиканың пазының чарадиинаң, пу чылдағы 29 августтағы чарадиинаң Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозының наа пӱдірізі чарыдылған. Национальный ӱгредіг пӧлии пӱт парған. Хакас чонның чіли, улуғлар чӧбінің чӧптері хоостыра паза Хакас Республиканың пазының чарадиинаң сылтаанда. Ӧӧн пӧгіннер кӧп. Хысхаҷахти чоохтаза, Россия Федерацияның чоннарының пос тіллерін кӧдірерге, ӱгренерге, ӱгредіг заведениелерінге полызарға, узарат парарға. Пу улуғ пӧгіннерні национальный ӱгредіг пӧлік подведомственный организацияларынаң палғалыс тудар. Пастағызын Хакас книга издательствозының учебниктер тимнеҷең пӧліктің, анда устағҷы Нина Антоновна Толмашова полча. Хакасиядағы тилічеткен, ӱгредіг тилічеткен паза квалификация кӧдірчеткен институдының поликультурный кафедразының устағҷы Надежда Яковлевна Толмачева, педагогика наукаларының кандидаты полча. ХакНИИЯЛИ-ның секторларының, тіл, литература, фольклор секторларының, оларның устағҷылары Надежда Степановна Чистобаева, Артём Самуилович Кызласов, анаң даа пасхалары. Паза Хакас ӱгредіг паза наука министерствозының терминология комиссиязының кнезі Чебочакова Ирина Максимовна полча, филология наукаларының кандидаты. Пу прай адалған организациялар, структуралар хада пірге, удур-тӧдір полызып паза пілізіп тоғынарбыс. Амды сірернің кӧні, сірернің пӧліктің хайдағ тоғыс апарчазар? Пӱӱнгі кӱнде кӱстенчебіс хакас тіліні ӱгредіг школаларында кӧдірерге. Пӱӱнгі туста закон хоостыра школалар ӱгредіг тоғызын постары пӧк полчалар. Ӱгредіг программаларны пӱдіріп паза чарадары оларның праволарға кірче. Ӱгредіг программада ӱгредіг планы ӧӧн полча. Ӱгредіг план ол ікі чардыхнаң пӱтче. Пастағы чардых ол адалча обязательный чардых, хайди даа кирек иділчеткен чардых. Ікінҷі чардых ӱгредіг араласчылары постары пӱдірчеткен чардых. Ол обязательный чардыхта хакас тілі паза литературазы ӱгредіг предмет чіли ӱгренчелер. Пӱӱнгі туста школаларына 7500 азыра хакас пала хакас тіліне ӱгренчелер. Ольга Васильевна, хакас тілін ӱгренчеткен палаларның саны ӧсче бе, синче бе? Тігі ирткен чылларнаң тиңнестірзе, хакас тілі ӱгренчеткен палаларның саны кӧместең ӧсче. Ол иҷе-пабаларның полызии полча, піс сағынчабыс. Паза чоохтирға чарир ікі чардыхтаңар. Ікі чардыхта хакас тіліні ӱгренерге чарир факультатив чіли, ӧнетін тимнелген ӱгредіг курс чіли. Пӱӱнгі туста факультатив чіли 400 азыра хакас пала ӱгренче. Паза внеурочный тоғыста кружок чіли хакас тілі ӱгренерге чарир. Пӱӱн школаларда 3000-ға чағын пала хакасны кружок чіли ӱгренче. Паза даа чарир аймах пасха формалар мында айғазарға. Театр студиялар, изестігліг клубтар, наука пірігістері, анаң даа пасхалары. Мин сағынчам, пу ікінҷі чардыхтаң потенциалы пар. Мында хакас тілі ӱгренчеткені, ол хайди ӱгренҷілерінің, иҷе-пабаларының, ӱгретчілерінің кирексіністерін пӧкче. Аннаңар потенциалы пар. Андағ даа сынап таа олғаннар, иҷе-пабалары кирексіпчелер пістің тілді. Я, иҷе-пабалар полысчалар. Закон хоостыра пӱӱнгі кӱнде иҷе-пабалар палаларынаң хада, ӱгретчілерінең хада тиңе ӱгредіг араласчылары полчалар. Олар, иҷе-пабалар, ӱгредіг предметтер, курстар, ӱгредіг тілні талапчалар. Чылнаң чылға хакас тілін ӱгренчеткен палаларның саны ӧсче, ол иҷе-пабаларның полызы полча. Пӱӱнгі туста хакас тіліне 7500 азыра хакас пала ӱгренче. Ол 78 процентке читче. Тігі чыллар тиңнестірзе, кӧместең, кӧместең ӧсче. Оларның, олар полысханнары сылтаанда. А полча ба піди, саңай орыс школазы, анда нинҷе-де хакас палазы, олар сағынчалар хакас тілін ӱгренерге. Алынҷа ӱгретчіні пирерге, хайди. Андағ ситуация пӱӱнгі туста пар. Хайди ол пӧгілче? Хайди пӧгілче, піс тігі олған садын кӧзінге чоохтап пирерге сағынчам. Пӱӱн олған садында 1500 азыра орыс пала хакас тілінге тартылчалар. Ол 7 процент прай палаларның кӧрзе. Ол пу тоғыс иҷе-пабаларның полызиинаң полча. Олар тоғыр полбинчалар, постарының палаларының пістің тілінге кӧніктірчелер, аннаңар піс сағынчабыс, пу хомай тенденция нимес, чахсы тенденция. Пу тоғыс оларның сылтаанда. Пірее школаларда хайди килче бе пірее ӱгретчі? Алай олғаннар хайдар-да кружоктарға чӧрерге киректер бе? Ам алып алаңар, пістің 14-ҷі школа, Ағбанда улуғ школа, анда хакастар кӧп чӧрче. Алынҷа хакас ӱгретчізі пар ба, чох чирде хайди ол палалар ӱгрен полчалар пос тілін? Пістің кадрларның сурии пӧгіл парған. Вакансиялар чоғыл, прай ла школаларда 100 процентке пістің предметтер апарылча. Апарылча, я. Иҷе-пабалар постарының кӧзідін, хынызын кӧзітче, школаның пӧгіні ол сағыстарын, иҷе-пабаларның палаларының сағыс толдыр саларға. Пӱӱнгі кӱнде Ағбан городта хайдағ школаларда хакас тілі апарылча? Хайда апарылча, ол прайзы пілчелер. 22 школа, 24 школа, пасха даа школаларның хакас тілі ӱгренчелер кружок чіли. А пу ікі школаны предмет чіли. Паза 20 школа ол пастабысхан тоғысты Ағбанда. Районнарда хайдағ кирек? Районнарда хакас тілі чахсы тоғыс апарылча, ол пістің национальный районнарда, паза чоохтирға чарир, Орджоникидзский аймаанда кӱстенчелер хакас тілін ӱгренерге пӱӱнгі кӱнде. Ӱр ниместе піс чӧргебіс Топанов аалзар. Анда Николай Николаевич Коковтың адынаң Топанов ортымах школада хакас тілін ӱгредіг предмет чіли ӱгренчелер прай палалар. Анзы піске, пістің харабыстаң, чахсы кӧрін парған. Шыро аймаандағы ассимиляционный процесстер тирең парча, че пу школада прай коллектив тоғынча, иҷе-пабалар полысчалар, прай палалар пос тіліне хынып ӱгренчелер. А піске ода Орджоникидзе аймағында поларға киліссең, анда совет тузында хакас тіліне пірдее ӱгретпеендірлер. Анда хайдағ школаларда ол тоғыс пасталды? Анда Новомарьясовская школада, Устино-Копьёнская ортымах школаларда тілге, пос тілге палаларны кӧніктірчелер, тоғыс парча пу саринаң. Чоохтирға чарир, ирткен чылда республика синінде иртірген фестивальда «Ине тілі» Орджоникидзский аймааның палалар килгеннер. Ине тіліне айғасчалар чахсы тіл пілчеткен палалар. Че Орджоникидзский аймааның палалары киліп, позын турыстығ кӧзіткеннер. Матап тимненіп, піс ол тоғысты уғаа чахсы кӧрчебіс. Пілдістіг. Піс ӱр ниместе Пилтір посёлокта полғабыс, ол ӧӧнінде орыс тоң хакас аалы тіп полбас аны. Кӧбізін анда орыстар чуртааннар, ам кӧмес хакас палалары кӧп тіл сыхханда, анда уғаа хынығ тоғыс парчадыр. Кӧріп алаңар ол сюжетті. Мындағ марығ чарлапсханнар, республика синінде, ниме, экскурсия оңды иртірерге. А піс школада экскурсия иртірчебіс, я, а марығларға піске ой ла пілдір парған. А мында уйан арах ӱгренчең хайди палалар, ниме, ам андағ класстар азыл парған, я, хазығы кинек палаларның класстары. Вот андағ палаларға хайығ айландырып, оларнаң хада мындағ маршрутный лист иткебіс. Ниме, экскурсия ибіркізін, пу пістің аалдың ибіркізінде хайдағ тастар пар, ниме, мының алдындағы чонның халған, хайдағ пар анда сомнар тастарда пар, я, аймах, хайдағ музейлер пар, вот аны прай чыып, маршрутный лист иткебіс. Анаң паза пу Леонид Васильевич Горбатов, пістің музей устағҷызы, піске пу школадағы музейзер уғаа тың киліп, ол, ниме, полызығҷы полча. Пірее ӱлӱкӱннер, мероприятиелер полза, піс аны хығырып алчабыс. Ол піске кӧӧктірче, чоохтапча, хайди орта, хайди саба поларын чоохтапча. Паза ол олғаннарны экскурсияға кирек полза, позы даа ал чӧрче. Ну вот, андағ лист, маршрутный лист ит полғабыс, я. Ам вообще піди сағынчабыс. Ну, пу тасха читіре парып алчабыс піс, ол ырах нимес. А экскурсия иди иртірерҷік, палаларны иди ал чӧріп, прай пу тастарҷа, я. Иди прай ол чирлерҷе ал чӧріп, пір саңай надо апарарға аны. 35 километрҷе пірее піди андағ кӱн тимнеп саларға, и олғаннарны чыып алып, пу тастарҷа прай экскурсияға апарарға сағынчабыс. А мындағ книгада сығар салғабыс ол аал тархынын, я. А пастағызын пу 2004 чылда сығарғабыс пу книганы пос кӱзінең, музей кӱзінең сығарғабыс, полысханнар мында уғаа тың пазылых прай, Совет школьного музея «Тус таңмазы» олғаннар полысханнар, Горбатов, научный сотрудник музей-заповедник Хуртуяхтастың, устағҷыларыбыс школадағы, паза сельский советтегі, ниме, вообще пу книганы ал полғабыс сельсоветтең. Ізестіг чуртир ӱчӱн, таңдағы кӱнге кӱстіг парар ӱчӱн, я, тархыныбысты ӱгренчебіс. Ол тархынны, кибірлерін, чоныбыстың чозахтарын прай чыыпчабыс музей пастыра. Школадағы музей пастыра. Школада музейібіс адалча «Тус таңмазы», паза Хуртуяхтаста музейде хада пірге тоғынып, олардаң кӧп аарлығ нимелер, кӧп аарлығ кирек сӧстер, кӱстіг сӧстер, паза кирек тоғыстар, анда кибірлер сӧстері, пу кӱстіг хакастарның, хакас чонының сӧстерін оларнаң хоостыра пірге тоғынып алып, анаң палаларға читірчебіс. А хайди палалар хайдаң пілер, піс позыбыс таа аны тілеп тапчатханда. А вот иди музей полызии хоостыра пістің учёныйларыбыстың тоғыстарын ӱгреніп, я, паза библиотекада ам одырчабыстыр, библиотекада уғаа кӧп наа кинделер пар, наа книгалар сыхча кічіг палаларға. Вот ол прай нимелерді хада чыып, хакас тілі кӱнін хада таныхтап, анартын сығарчабыс кибірлерді, сӧстерге палаларды ӱгретчебіс, паза хайди чуртаста тудынарға посты, хайди тилідерге. Ам кӧрчезер, хайди орындағы музей хайдағ кӧп полызығ пирче олғаннарны пос кибірлеріне, пос тіліне ӱгредерінде. Піс сағынчабыс, школа музейі хакас чонының, хакас чирінің тархынын кӧдірерге кирек. Пала постың тархынын пілзе, ол постың тілін ӱгренерге хынар. Ол сағынча, пала сағынар. Хакас тіл ол пурунғыдағы хакастарның тілі полча. Хакас тілінің кӱні иртті, 4 сентябрьде. Хайди ол кӱн ирт парды, паза мының мындар хайди аны таныхтир пӧгіннер пар? Хакас тілі кӱні пу чыл школаларда ирткен. Піс ӱгредіг министерствода приказ сығарғабыс, ол приказ хоостыра полған на школада аймах пасха мероприятиелер ирткеннер. Республика синіндегі мероприятиелер пу кӱнге таныхтааннар. Прайзына газеталар ӱлепскебіс, тепс, ибде сірернің тоғыс полған ползын. Міне, тӧртінҷі классха газет ӱлепчебіс. Ибзер тіпчем тоғыс сірерге. Іҷелерің, пабаларыңны кӧӧктіріңер хакас газетазына пазынарға. А сірернің пастағы вкладтарың андағ полар, тіпчем, хакас тілін тилідерге. Анаң андар мына газеталарда пиргілебіскем. Анаң сағын таап алғабыс, ниме, кип-азах, хакас кип-азағын кизерге ол кӱн. Хакас кип-азағын кӧзідіп, дефиле мода идерге. Мына кӧгенектер кисчелер. Андағ уроктар, урок соонда пу музейдегі тоғыс парча пу. Ам хакас кӧгенектерін оолахтар, хызыҷахтар кисчелер, я. Оңнығ хынығ кӱн полған ма ол піске. Хакас кӧгенектерін, тоннарын кизіп, и кӧзітчелер мындағ мода. Оолахтар уғаа тың хынчатырлар хакас кип-азағын кизерге. А иблерінде чоғыл олардың. Анаң кил полғабыс библиотеказар. Библиотекада иртіргебіс марығ, хығырығҷылар марии. Турып аларға кирек, я, и ӧткін тадарада ӧттіг хығырыбызарға кирек. Андағ марығ иртірібіскебіс библиотекада, прайзы книгалар алғылап алғаннар, хайдағ книганы хығырарға сағынчалар. Пу пизінҷі класстағы олғаннар мында. Тӧртінҷі, пизінҷі, алтынҷы класс андағ хығырығҷы марығ иртіргебіс. Пу пастағы класстағылар хада. Вот піди хығыр пиргеннер. Ну, иди иртіргебіс кӱнібісті. Анаң кічіг класстағылар хобыра пасханнар. Кічіг класстағылар кемнер, ниме, диктант пасханнар, улуғ класстағылар, пірее читі-сигіс класстағылар диктант пасханнар ол кӱн. А вот тоғыс класстағыларның ол кӱн урок полбаан, а пір кӱнінде олар сочинение пасханнар. Оларның программа хоостыра килістіре. «Чурта, тӧреен тілім» тіп андағ сочинение пасханнар тоғызынҷы класстағы палалар. И вот оларның сочинениелерін иптеп, ызыбызарға газетазар сағынчабыс ам. Ну, тӧртінҷі ӱртӱнде олаңай ла кӱн пістің андағ ӱлӱкӱнге айлан парған. Уғаа тың кӧңнібіске кірген, уғаа тың, пастағызын хомзынчатхабыс, пазох ӱгретчілерге хоза тоғыс. И так ӱлӱкӱннер хакастарның кӧп, палалар отвлекаться полчалар уроктардаң. Олар День родного языка, тюркская письменность кӱскӱде парча. А, и пастағызын иди сағынған полғам. Ам піди кӧргенде, я, олғаннарның кӧңні кӧдірілче. Ӱлӱкӱннер олғаннарға чииттерге кӧңнілерін кӧдірче. И хайди даа сағыс-кӧгіс алғыпча кізінің. О, андағ нимелер кирек полтыр. Палалар даа пілзіннер, мурсынзыннар, ниме, поғдархазыннар. Вот аның сылтаанда иділчеттір ол кӱннер. И палаларыбыстың сизіністіг полған, поғдархапчалар. Ӱгренерге кӱстенчелер. Ну, чуртас иди салып парды, орыстардаң хада чуртап, сала уян чоохтанчалар. Но пасчалар, ӱгренерге сағынчабыс, чахсы чоохтанарға кӱстенчебіс, кӱстенчелер. Хайди ол кӱнні мынаң мындар таныхтирға сағынчазар, хайдағ-да? Ол кӱнні піс улуғ таныхтирға сағынчабыс. 2018 чыл ол ӱгредіг чылны полар. Ол чылны даа піс хайди дее ол кӱнні кӧзідімге таныхтирбыс. Сірернің хайдағ-да ӧнетін программа алылар? Ӧнетін план тимнелер. Тимнелче. Ӧнетін план тимнелче. А амды полған школада, полған аалда пос оңдайларны таныхтааннар, я? Пастағызын. Пастағызын постары, школалары постары пӧккеннер пу сурығны, че пістің сылтаанда. Пілдістіг. Ам кӧзідімге алза, Пии аймағында Маткічіг аалда, прай аалдағы чон, прайзы хакас кип-азаан кизіп, клубсар хакас тілінең диктант пазарға чӧртірлер. Мына мындағ оңдай таап алған олар. Аалда сыннаң даа ӱлӱкӱнге тӧӧй полған тіпчелер. Прайзы чазанҷых, прайзы килчелер диктант пазарға. Чахсы оңдай. Чонның иң пастағызын пу ӱлӱкӱннің пӧгіні ол чонның кӧңнін кӧдірібізер полча полар. Хакас кӱннің, хакас, пу пайрам хакас школаларының, паза даа пасха школаларының кӧңнілерін кӧдірче. Пӱӱнгі кӱнде наука истезігліг хоостыра 2000 чылларда хакас тіл пілгеннер 50 процентче пала. Пӱӱнгі кӱнде олған садынза килче 12-15 ле процент хакас тілліг пала. Ниме, школаның паза олған садының ӧӧн сӱрии кічігдең ала тіл пілбинчеткен палаларны чоохтанарға ӱгрет саларға. Піске, мында піске прайзыбысха кӱстенерге кирек. Сӧбіреде иҷе-пабалар палаларынаң чоохтандырарға киректер. Олаңай чоохта. Анаң олған садында пу тоғыс анаң андар узарадыларға кирек. Кічіг палалар пос тіліне ниик ӱгренчелер, хынып ӱгренчелер, паза уятпинчалар. Оларның психологический барьерлары чоғыл. Ол саринаң пу тоғысты анда тӱзімніг апарарға кирек. Иҷе-пабалар сизінчелер, школа тоосхан ӱгренҷі интеллектуальный сари пӧзік полар, кӧп тіл пілзе. Ам пӱӱнгі кӱнде кӧбізі сағынчалар. Ниме, республика синіндегі школаларын тоосчатса, республикада школаларда ӱс тіл пілерге, ӱс тіл пілзе, ӱс тіл пала пілзе, чахсы полар. Орыс тіл, хакас тіл, англия тілін, ол ӱс тіл минимум пирчелер. Палалар пос піди тіллерге ӱгреніп, институттарзар кіріп, пӧзік синнер кӧзітчелер. Олар пос тілінің кӱзін піліп алчалар, хаҷан пасха чоннардаң аралас парзалар. Олох студенттернең Томск, Москва, Санкт-Петербургта. Ол ӱчӱн чон аразында пос тілін пілбинчеткен кізілерді тың улуғлабинчалар. Анаң арса сағын килчелер, ноға тузында ӱгретмеем тіп. Хайдағ даа курстар, интернет пастыра хакас тілін ӱгретчең парчалар ба пістің? Піс, ӱгредіг министерство, публичный лекциялар хакас тілінең апарарға сағынчабыс. Мындағ идея пар. Піс ол аны сағынчабыс хайди идерін. И прайзын андар хығырарбыс. Амды тус алынзар парча, ол даа интернет пастыра ӱгредер, пірее кӧр халарға килзе, кем дее ӱгретче анда пасха чирдегі кізілерді хакас тіліне. Я. Пістің, ниме, интернетте, ӱлгӱдің официальный порталда, ӱгредіг министерствоның страницасында вкладка «Национальный ӱгредіг» ам пар. Ол национальный ӱгредігде хакасның материаллар піс кӧзітчебіс. Тоғынчаң программалар, хайдағ пістің марығлар иртче, документтер, кем анда чиңісчі полча, аймахта пасхалар. Иҷе-пабаларға материал піс андар кирчебіс. Хакас чонның киктезін, хакасның пазылған. Пілдістіг. Піс пӱӱн пастағызын сірернің чон алнына сығарчабыс, мындағ тоғыстың устағҷызы, улуғ тоғыстың устап парчазар. Сағынчам, сірер хайди даа мының мындар пісер киліп, кӧнізінең кӧні эфирге сығып, чоннаң палғалыс тударға. Че пӱӱнгі чоохтазығды тоосчатханда, піліп аларға сағынчабыс, сірер постарыңның родын чоохтап пиріңер, тӧреен-ӧскен чиріңердеңер. Минің пабам хоостыра, пабамның ӧбекелері Орджоникидзевский аймаанда чуртааннар. Кӧдес аал полған, Кобяков аал хыринда, ырах нимес, Ах Юс, хайдағ кӧрік чир, Орджоникидзевский аймаанда, Алтынзар хадың. Сірер хайдағ родтаңзар? Кӧдес роды. Орыс тілінең хайдағ пол парча ол? Котюшевтер. Котюшевтер. Сірер піди тіл чахсы пілчеткенні, сірернің іҷе-пабаңар кічігдең сірернең хакас тілінең чоохтасчаңнар, я? Ууҷам хакаснаң чоохтанған. Іҷе-пабалар идӧк. Олған садын тустарында. Ол чуртаста полысча ам. Ам тузаланчабыс. Пілдістіг. Че, Ольга Васильевна, пӱӱн пістің тың узун тартпадыбыс пу чоохтазығны, хаҷан пу тоғысха ӧӧнде прай кіріп, хайдағ даа тоғыстың салтарлары полза, анаң хатап сірерні студияға хығырарбыс. Пӱӱн тізең, алғыс сірерге. Сірерге алғыс. Аарлығ кӧрігҷілер, анымҷохтар, паза эфирде тоғасханҷа.